Jadi, yang akan ada dalam kita menjadi jaga, belum pernah ada jadi jaga, belum pernah ada. Memang akan menjadi jaga, belum pernah ada. Akan menjadi jaga, belum pernah. Jadi, teman-teman, raja ni Partingkian on pasahat hami tu hamu, amanami dohot inanami, pangula ni hurianta, HKBP Jalan Riau Martadinata, Tangiang Situmorang. Partingkian on pasahat hami tu hamu, amanami. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu, dan dosa kami yang tersembunyi dalam Allah. Itulah firman Tuhan di hari ini. Keluarga. Tapasada hata ma. Mauliate ma tu ale Tuhan, denggan angka basaMu, apala di bagasan sadari on, nunga simpul hami marsipanganon pangoli. Jala di pesta di sadari on, di anak dohot boru, benediction dohot hami. Ho do ale Tuhan, na mamasumasu pardongansaripeon nasida, marhite na poso di tonga ni huria. Sapala naung dipartomu Ho holong nasida, di bagasan holong na manongtong, sai tongtong tontihon ma rumah tangga nasida tu joloan on, sian angka parhaharangan na lambok. Sai lomo ni rohaM ma na saut di tonga ni keluarga rumah tangga nasida, asa sun denggan saluhutna marsangap goarMu na badia i, di tongatonga ni ganup keluarga na marhahiangkon. Saluhut angka na torop na niontang ni keluarga di tingki on, nunga sun hami marsipanganon. Sai tongtong pahipas daging pamatang goarMu na badia i, margogo hami tongtong manguduti hariangkon nami, sipasahatonMu tu hami saleleng ni nasa na mangolu. Alani di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus, sesa nasa dosa nami, asa sai hami manguduti pasahat goarMu. Mauliate ma di Ho, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, na tongtong mandongani hamu saluhutna. Amin. Kami dari Rumah Parmasaran Asia, HKBP Bandung, Kota Bandung, Jawa Barat, sebagai rekan selayanan, sahabat daripada Bro Robby, yang sudah sekian tahun ya kita bareng bekerja, berpelayanan di rumah, di tengah-tengah pelayanan, dia bisa ketemu dengan pasangannya. Kami turut bersukacita, bersyukur untuk ini. Ya, ya, buat Bro Fatwa, buat keluarga juga, buat mamanya, mamanya di sini, dan keluarga besar. Puji Tuhan, acara itu berjalan dengan baik. Kami berdoa, Tuhan, keluarga itu, kita pun keluarga yang takut Tuhan. Tuhan Yesus menjadi salah satu keluarga buat gua. Dan yang pertama, kami tetap berharap brand yang pertama yang juga boleh bergabung langsung dengan Bangsa Indonesia, Bangsa Indonesia. Jadi, nggak usah sempurna, ya, jumlah kali. Kami tetap ada, kami tetap ada. Yang semakin patuh, bersama kita, semakin setuju kita, di nama Tuhan. Itu saja dari kami, kiranya Tuhan memberkati seluruh bangsa. Terima kasih. Dari keluarga, mungkin, Bapak Ibu, silakan. Bisa. Jadi, kalau aku dari keluarga, waktu itu juga, waktu bersama, teman-temannya, aku juga mau terima kasih karena aku sudah bantu kita, bantu kita, dan aku juga, dan semoga keluarga semakin tetap ada di dunia, dan juga semoga dengan Maria, keluarganya, tetap bersatu, dan juga semoga, Puji Tuhan untuk dua yang bisa dan saya mewakili telah sungguh sangat bahagia dan berharap ke depannya terus tetap setia dengan beliau dan bisa mendukung beliau. Dan saya punya kemampuan dan selama ini teman-teman untuk bisa mencipta dan memberikan semangat kepada yang lebih muda. Terima kasih. Dan Tuhan Maha Kuasa. Tuhan. Ima ianakhonta Ramajalo Alani i, mauliate ma di Debata. Siganjang umur ma hita saluhutna. Ima sian hata nami mardongan sungkun. Jadi songon i ma, ya, berada di muda-muda nami. Songon i ma di hita na parhata marsak sumompu dohot saluhutna. Alani i ma di partingkian laho pasahathon pangurupion hita martumpang Tuhan di hita. Alani i, gabe ma hita. Pinangido ma di hita saluhutna. Asa rap jongjong hita, molo boi hita pasihot ma. Tapasihot ma, rap jongjong ma hita dison. Dijolo ma mangihut ma hita na marhaha di saluhutna. Tapasihot ma di hamu angka inanta soripada. Inanta soripada, tapasihot ma. Alana angka inanta soripada ingkon sae. Jadi, hita mangajar di mas ma hita sambil pasahat tumpak ale. Tapasihot ma. Dijolo ma pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Laos mangihut ma hita saluhutna. Inanta soripada, dison ma hita saluhutna. Pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Dijolo ma, dijolo ma. Dijolo ma. Jadi, masuk ma di hita be. Dos ma rohanta. Molo di na mantohana. Molo di na mantohana. Molo sada pe sian Borsak Batu Mayat sian Muhammadiyah, mewakili dongan boru. Sada sian pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Dos ma rohanta disi be. Dijolo ma pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Tuan, tuan. Jadi, siparjolo ma sian Borsak, masalah pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Di hamuna keluarga besar, amanami pe, keluarga nami. Saluhutna ma hami, saluhutna ma hami. Dison ro do pomparan ni ompunta Borsak Situmorang Batu Mayat Cianjur Muhammadiyah. Rap dohot pomparan ni ompunta Datu Lobi na Sumurung. Suang songon i nang sian wilayah Bandung Selatan sada. Songon i ma sian roha ni parhitean di na mangkalashon parbaran ni anakna di parhitean. Songon i ma las ni roha ni hami saluhutna. Siala ni las ni roha nami. Antong rap martangiang ma hita tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat diparhundul nasida rumah tangga na bahagia, sejahtera di adopanta. Tarlumobi ma di adopan ni Amanta na martua Debata. Laos sompat tusi, laos tatangiangkon ma nasida. Asa anggiat di hatop, di lili ni andorna. Tibu nasida tubuan taklak, tibu nasida tubuan singkoru, tibu ma nasida tubuan anak, tibu nang tubuan boru. Laos songon i ma nang di horong on. Las roha nami antong. Hami pe dongan tubu, borunta, mandereta, saluhutna ma pomparan ni ompunta Borsak Situmorang. Martangiang, pasahat tongtong tu Amanta na martua Debata. Asa tongtong dilehon Tuhanta di ho hahipason. Ganjang ni umur di na laho mangiroi parumatanggaon ni anakna di baruan ari. Ndang ganjang roha nami, raja boru. Alai sesa di nami saluhutna. Didok natuatua. Tio i na isi ganjang tanda ni Simartolu, jala tanggo i na naiton di huta. Ayo. Bisa. Bisa, bisa. Mauliate ma. Songon i ma di hamu na dua. Mauliate ma. Dipasaut pe sangkap tulang, dipasaut tulangna. Mungkin 2 taon salpu, manang sataon salpu, nunga adong, nunga terencana hamu di na laho rumah tangga na baru. Alai on ma arina, on ma tingkina, ari na uli na denggan. Di sadari on ma hamu laho mangalap pasu-pasu pardongan saripeon sian Tuhanta marhite naposona i. Antong, tonahon ma tongtong hamu na dua. Ingot hamu ma i hata ni Tuhanta. Naung pinasahat denggan i. I ma lae hamu rohamuna, di na laho mandalani parrumatanggaonmuna. Unang ma parasahon hamu malomuna dohot haadongmuna di na laho mandalani rumah tangga i. Alai parasahon hamu ma Debata Jahowa. Debata Jahowa mangalap hamu di jolo. Laho mangalului disi rupamuna, nang laho mangulahon angka ulaonmuna be. Songon i ma dohonon nami angka na jam. Alai singkat di tangiang nami. Didok natuatua, arirang i ma di ginjang, tongtong ma di toru. Mulai tingki on sahat tu ari marsogot, jala muba tong so jadi sirang, tapi muba tong so tongtong ma di. Weh, tangiang nami pe. Anggiat di tangiang Tuhanta, jala dipasahat tu ho. Asa tung martanda balas ni roha ni Tuhan. Nunga dilehon di paima-ima na dua Tuhan, atau mangaji-ngaji pahompu. Antong, tangiang nami saluhutna Bapa, molo ruma i jumpa, padompak-dompak do ruma gorga. Sai ruma tong dilehon Tuhanta di hamuna, anak na bisuk dohot boru na marroha, mamungka ruma saluhutna. Hei, di hamu hutu hutu, disi hamu na mangalangka, di na laho mandalani parrumatanggaon on, disi hamu mandapot saluhutna. Hei, songon i ma hata sian hosa, jadi adong dison, songon i, songon tanda ni las ni roha nami, tong dipasahat ni anakta on. Tarsadia godang ma. Alai Tuhan ma na mamasu-masu. Singkat ni tangiang nami do. Antong sititi ma sitompa, bolon-bolon pangarahutna, godang sisa ni na pinasahat ni Ompunta, hosa sian Ompunta Durae. Tuhan ma na mamasu-masu. Hei. Ini, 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 ini. Jadi, songon i ma, sian dos ni roha, sisada tangiang do hita, sisada lulu nami, di hamu parmusik nami. Baik, hamu ma jolo lagu Mars Rosa Sumantri. Musik. nami di ketujuan nama transfer, nama transfer, jadi, Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma di hamu amang dohot inang, bona ni hasuhuton. Amanami si Ohi dohot inang boru Marpaung. Dison do hami dongan sahuta na mangalusi gokhon dohot joujoumuna. Na mangalangkon di parsohotan ni anakhonta. Sisada tangiang ma inang, sisada tangiang ma inang. Di parsohot ni anakhonta, di parmuat ni pamarenta. Agia nian do ma, angka keluarga na marpasu-pasu, pamarenta dohot anakhonta. Antong dohonon nami ma. Di jolo sihutuakan, di pudi antong sibuha-sibuha. Sibuha sangap ma pamarenta on, laos ruma antong sibuha-buha. Di hita na mardongan sahuta. Jala dohonon nami ma. Dio, di sudut ganjang antong, di hita ni angka. Tuhanta ma na mangayomi hita, jala di torop ni hita. Pinasa ni Tuhanta i, Tuhanta i, Hita na mardongan sahuta. Jadi ma pinasa ni Tuhanta. Songon i nang angka pinompar ni Tuhanta. Atau itu nanti si orang nanya. Ingat dulu. Ingat dulu. Dongan sahuta ni apa? Ate. Iya. Ini tulang manggung ada di sini. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru ya. Tuhan memberkati ya. Tuhan memberkati. Sini coba cari makanan nasional ya. Amang, dison do nuaeng Tuhanta na ro martangiang di Tuhanta ma tongtong na mangadopi hita, amang ate. Na songon i, tapatupa do sian inganan ni Tuhanta. Otik so sadia nuaeng, on ma Tuhanta na marhasohotan, di tonga-tonga ni amang, di tonga-tonga ni Na songon i ma, amang. Sian dosa, di dosa di, marpangidoan do amang, las disi ma hita marsidohonan, na, di dosa, hami ma, songon na marsidohonan, na botan, arisa, i ma, pasangkapi, jala i ma, jadi songon i ma, Ima parjolo Tuhanta i, songon parjolo Tuhanta i, ima arisan na tapatupa di hita. Di songon pe na Tuhanta na mamasu-masu, Tuhanta na mangadopi alaman on. Asa mangulai ma tongtong na mangulai tongtong. Asa otik sibuka-buka ina, urang sipir ina. On sadia, asa hita na mamasu-masu, Tuhanta na mangadopi tongtong. Amang, parmusik nami. Naeng pasahathon, pajumpa ma hami di sini nami, martangiang ma, gondang, marhite. Ya. Jadi songon i ma di boru dohot bere, songon i dongan sahuta nang ale-ale. Mauliate ma di Tuhanta, di sini dohot Alani i, sigajar uhum ma hita saluhutna, di boti hita na martama, na martama, na Jadi kepada taruna kami dan anak kami, coba berdiri. Jadi tukang foto bisa tolong dibuat sebentar. Kepada taruna kami dan anak kami di sini. Di situ sudah terkumpul pengasihan dari saudara-saudara kita, baik marga Sihombing, baik dari Bogor Sahuta. Jadi, kita kami di sini supaya tolong diambil dengan catatan Sintia Bemani. Caranya begini. Tolong ambil satu tanah sebanyak-banyaknya. Masuki ke satu calon sudah tuan rumah. Bukan calon lagi, sudah tuan rumah. Karena sudah didaftarkan di sini. Jadi, sampai begini, segitiga pertama, aku bisa daftarkan, masuki ke satu tuan rumah. Dihitung dari satu sampai tiga. Satu. Dua. Silakan duduk. Lihat sini. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, na marsahamaranggi. Pinompar ni hita, pinompar ni hita. Dua di hita na marsahamaranggi. Siapa yang sudah berkuasa, siapa yang sudah. Masa hata dulu, sahata dulu, di dalam masih roha, nang sudah. Alani ma di masa itu, siap kami, sana dulu. Nunga las roha nami. Nunga dos roha nami, roha nami. Na horas hata Tuhan ia. Ambil lagu, raja itu kalau kita pasti kalau Allah. Dia kan itu salju. Apa yang lalu dari waktu lima, dia kata-kata langsung ma tu raja berkata di bagasan. Itu, songon i do, luar biasa, atau bantu, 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 bantu. Molo di hata Tuhan itu, asal tahu, syukur sisa ini, dan Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na marhahamaranggi, hita. Borsak Simanjuntak di hami di Kota Dua, na adong di Bandung Raya, Cianjur na horas. Toho ma di Raja yang ada i, songon i di raja i, dua di hita, tetangga hita, Borsak Simanjuntak, na marhahamaranggi, hami ma siahaan panggoda Simanjuntak, hami ma anggi doli, pomparan ni hita si Raja Hamian. Na tongon do tutu sisada dua, kita sisada dua, atau lawan masa di pasoan di pomparan ni hita. Jala toho ma tutu sisada dua raja i, asa marduga do raja i, marduga do raja i. Molo adong do suhut bolon, anggi doli ma manjaga-jaga. Laos songon i do suhut raja ni ari, molo anggi doli na gabe hasuhuton dolok, aha do di antong manjaga-jaga. Na tutu raja ni ari, tongon ni hamu. Bona ni hasuhuton, di hasuhuton, asa tahu ma anggi doli. Songon raja ni ari. Hujalo hami raja ni ari, mauliate. Jala pos ma hamu di bangga ni ari. Sudah pos ma hamu, raja ni ari. Laos songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni hita si Raja Hamian. Di na marhahamaranggi, pomparan ni hita si Raja Hamian, raja ni ari, Mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami, nunga tung singkop hami masipateatean di hami na marhahamaranggi, laos mangido sangap tu hula-hula dohot tulang nami. Nuaeng pe raja nami, nunga sadia roha nami mangalusi isi songon i. Sidok ma raja. Jadi ma di hamu raja Sihombing Borsak Sumbuhur. Mangido tingki husungkun hami dohot hususi hami, asa masiapakan hata tu hami, hami na mardongan tubu. Gabe ma raja nami. Gabe ma horas. Jadi songon i do di hita na mardongan tubu. Siregar songon i, aha nami, menggunakan. Nunga mangkatahon adong do hata ni natua-tua na mandok, marluga sihombolon, marluga sihombolon. Molo hahana sihombolon, adong do hata ni natua-tua. Tobang ma hita dison na marhahamaranggi, Silo dohot Silali nang Siagian, nang songon i hami di hita, hami di hita. Hami na mangkasungkun raja Silo. Na pos do hami di hita, hami di hita, hami di hita. Nang songon i hami di hita. Na hamu raja patudu. Jadi, ulahon hami ma hata ni bona hata ni hahana do, hata ni anggina. Di ketika kata songon i hita mardongan tubu na sian Jakarta. Molo tung sian Bandung pe na mangulahon na sian hita, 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 hita. Jadi, pasahat hami ma tu Jadi, kalau kita Mauliate ma di hita na marhite pomparan ni ompunta Boban Siregar, Sio Domora Sigalingging Silaban. Tangkas do botoon hita marsipasangapan, marsiambalingan, i do tentu Tuhan, ai i do anggo tinggalna, nunga dipangaon ni sian ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon marsipasangapan. Siapa lagi ingkon tutu, dipasahat hamuna ma nuaeng na gabe ahu. Raja Panise, di raja ni pamoruonta Raja Sihombing, siala ni dohonon ma songon na nidok ni situa-tua, asa tapulung ma nasida di dolok Parlili. Horas ma hita na marhahamaranggi Raja Siregar, songon i nang haporluan nami na dihilala, ala tongtong do hita marsipaingan-ingan. Ompung di hita saluhutna, hujalo ma i tu dengan nami di bagasan serep dohot unduk ni roha. Alai, molo tung adong, ia angka na hurang annon pangkataion, paingot hamu ma ahu, tongtong ma hamu di siamunku dohot di hatiha. Songon i ma tu hita saluhutna na marparbue. Asa tutu mardalan di ulaon on. Nangkin tangkas do di hamuna haha dongan saporlu nami raja i. Mauliate ma di haha. dongan ni ompunta, ompunta na mandok. Togu do ninna togu, goar ni togu, togu do ninna. Togu do nidok togu, toguan do ninna. Tongtong do hita sisada peres, sisada tahi do hita. Molo tung pe na tingki so ra na dipasahat hamu, na tahu do hita. Songon i ma di hamuna pangeran. Molo dung mangkatai amanta raja, inanta raja diatur ma na. Unang gogo soaramuna songon na di soara ni pasangan. Manengen hamu na mangkatai asa hamu pangkatai amanta raja. Molo adong hasehatanmuna, asa sogot-sogot. Tulang Raymond minta kabur. Langsung ni manang di hamuna boru bere. Amangboru, amangboru. Hamu do na hupalapang hami nang godang hagogo. Pangalapan gogo do. Tongtong ma hamu na rade disi, sigop-sigop ma hamu na gogo. Ai tung adong ma gora-gora nami, asa hatop ma hamu na laho mangolu. I ma pangidoan tu hamu boru. Langsung ni manang di hamuna parboru, boru ni hula-hula. Hula-hula nami raja i raja Lembong. Tulang nami raja i raja na parpuluh para raja Simatupang. Tulang rorobot nami raja i raja Banuaria. Bona tulang nami raja i raja Silaban. Hula-hula na parmarga raja Panjaitan, raja Sipayung, raja Napitupulu, raja Situmorang, raja Sirait, raja Manurung. Raja nami, raja ni huta, di jolo hamu tutu siatur, di pudi hamu siharimau, di tonga-tonga hamu sihabubuan. Raja nami, raja ni huta, patandung pe hami, hamu nunga hundul, hamu tutu simangatur, na manungkun hami raja. Nunga pe manungkun raja nami. Mauliate ma di hamuna hula-hula ni ompunta. Raja nami raja Tulang, naeng mangkatai ma hami raja ni ompunta, raja nami raja Silaban. Ndang tung taroha nami, ndang taroha nami, ndang sip nami, na laho mandapot yang sojolo bersama sesama hula-hula. Dao hami di tingki na di pandung. Na ro do hami na laho mandapot, na laho mandapot. Sidok boti ma hami raja. Songon i ma di hamuna amangboru nami raja Silaban. Nunga be sisomba hami amangboru, raja ni pamoruon, di hami na mangoloi hula-hula. Di angka na marsipasahaton hami, otik nami na laho di na mangido sahat sian horong ni hula-hula. Boha amangboru, amangboru. Mauliate ma di hamuna amangboru nami raja Sihombing. Horas jala gabe, gabe jala horas, tutu di hita na dua hasuhuton. Ala tangkas do hubereng hami amangboru, di na padompak hami na tutu. Hundul di amang, hundul di kursi na maratur di amangboru. Nang di amang parade hami. Mauliate ma amangboru, di angka tutu panggabean, di angka parhorasan, amangboru, didok na tua-tua. Pitu do hita mulai dari 12.000 tahun. Di na naeng mamungka ma hita tong di na mangkatai, jumolo hita tinggal hami. Gabe ma jala horas, raja nami, raja ni hula-hula. Baris, baris ni gabe, gabe ni hula-hula. Molo marsuat tu angka raja, jadi gabe ma hula-hula. Molo marsuat tu angka raja, gabe ma hula-hula. Terus, asa tangkas tutu raja i, ro ma di hami. Denggan ma jolo pasahaton, tinggal balik pulang. Alani ma hita di raja nami, asa ro hami, raja nami. Boru nami. Mike, Mike. Mauliate ma di hamuna amangboru nami Raja Sitorus. Tangkas apala di tingki on amangboru, dipasahat hamuna do tu hami pinggan panundungan di atas ni pinggan pasu na hot di hundulanna. Jalo hami ma on amangboru. Jala dison amangboru, tangkas do dipasahat hami di bagas ni pinggan pasu, dibahen hamuna do antong boras siribur-ribur, boras siribur tondi, parbue pintor tutu, parbue. Asa pintor tutu parbue, pintor di matogu, tumpahon ni Amanta parbue. Asa pintor tutu parbue, pintor tutu parbue. Ujung-ujung ma na jala pangomoan. Jala dison amangboru, dibahen hamuna do napuran tiang, napuran rata, napuran tiang rau. Songon nidok ni hata ma tutu, asa napuran ma tutu sian sari na tu pamoruon. Di dinding do na di tolong na tu pamoruon. Asa pamoruon na tangkai, kan luhut na tangkai na tangkai. Asa napuran ma tutu na tangkai na tangkai. Hundulanta do amangboru. Jala dison amangboru, dipasahat hamuna do tu hami ringgit sitio soara na tinopa ni pangaranto. Tanda ma tutu hamu songon na nidok ni hata, pangke ni raja do hamu tu pangke ni raja, pomparan ni raja do hamu, pomparan ni raja. Jala on pe amangboru, dipasahat hamuna do tu hami opat hamuna, opat hamuna. Didok natuatua, molo opat dipasahat hamuna sendiri, marpangkimanan do ninna batormu, marrara do mata ni. Ala hamu amangboru dipasahat on. Dibuat kami na tu, asa tu. Asa on na gul. Asa on na gul. Baru, baru. Ya, masih. Iya, Mang. Ala tangkas do na uli, tagodang do tau. Jadi, laho, intor hatop ma, intor tinggal. Jadi, pinggan panungkunan ma on di pomparan ni ompunta Siregar Situmorang. Ada yang ngetik juga. Pinggan panungkunan ma on di pomparan ni ompunta Siregar Situmorang. Pinggan panungkunan ma on di pomparan ni ompunta Siregar Situmorang. Laos songon i ma nang di hamuna dongan tubu nami na ro sian Sumbawa. Tangkas do amang binoto do di hamu do bona mangirimhon hasuhuton bolon on sian Bekasi. Sada do hita nian, anggo molo didokkon Siregar di dia pe maringanan, sisada tulang do hita, sisada lulu. Sisada adat do hita, aha pe adat na di Belanda i, didokkon na di Bandung on. Alai ala tangkas do dison hamu amang. Songon panggabean, tangkas ma jolo hamuna, sada ma hamu saluhutna, na sian Bekasi. Jalo hamu ma amang. Laos songon i ma di hamu haha parhundul nami, raja i raja ni golang. Dos do songon na tadokkon i angka. On ma di hamuna songon pinggan panungkunan, ninna hamu raja ni golang. Laos songon i ma nang di hamuna boru bere nami. Sada ma hamu annon di na laho mangkobasi. Tio annon suara nami, pintor hatop alusi hamu, asa pintor hatop mardalan ulaon on. Sada ma hamu boru nami. Mauliate ma nang di hita, molo tung adong sisana dison. Molo tung agak coklat di hamu dison na biru, warna do na biru. Alai molo tung pe sumurung na sotik, dos ma rohanta disi. I ma didokkon natuatua, molo nidurung inna porapora, nidurung do sila. Molo dung do ibara adong angka na tajolhon di raja hata, na masuk ma tu dahi, angka silas ni roha ma sian raja ni pamoruon. Songon i ma di hamuna amangboru nami Raja Sihombing. Nunga be tangkas amangboru, hami di na mardongan tubu saluhutna songon i nang di boru nami. Nunga be hujalo hami tutu di panongkonan na pinasahat nami. On pe amangboru, dison hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami Raja Sihombing saluhutna songon pinggan pangalusi. I do umbahen na didok natuatua, tombak ni butar di siborongborong, hatubuan ni alus. Molo dung adong dipasahat tu pangguruan, pasahaton ma pinggan pangalusi. Asa sada ma hamu amangboru nami di na laho manungkun mangalusi sungkunsungkun nami. Las ma rohamu amangboru. Boru nami. Boru nami. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Nunga tung mansai las roha nami di sadari on. Adong do hata ni natuatua na mandok, mangkuling inna dohot sabangunan na pinarungu pargonsi. Di naung sahat tutu tu raja i songon pinggan panungkunan. Nuaeng dipasahat hamu ma tu hami sada songon pinggan pangalusi. Asa tung sada tutu roha nami di na mangalusi sungkun sise ni raja i. Sali na roha nami, mauliate godang ma dipasahat roha nami. Mangido tingki ma jo satongkin raja nami asa huhatahon di hami na marhahamaranggi. Laos songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur. Dison dipasahat hulahulanta Raja Siregar tu hita sada songon pinggan pangalusi. Asa tung sada rohanta laho mangalusi sungkun sise ni hulahulanta di sadari on. Boha, dos ma rohanta ate? Tong ma songon hata ni sintua i. I do tong, asa molo dung marsiadusan hita na baen pinggan kan. I do, molo adong dua dia di donganmu sada inna. Jona na sada. Tong ma, dos ma rohanta disi. Denggan ma pinabaen tu hami ate. Jadi, mauliate ma raja nami, hupasahat hami ma partingkian on. Mauliate ma amangboru, asa taulungi ma ulaonta amangboru. Gabe raja nami. Amangboru na buntu, amangboru na basa. Di na naeng mangulungi ulaonta ma hita boru. Didok natuatua, serser do mula ni tortor, sungkun do mula ni hata. Amangboru, nunga sungkun hita marsipanganon. Jala nunga bosur hami mangan di jabu na las. Sagan marlompan juhut na tabo na niuamuna. Jala sombu puas nami minum aek sitiotio na niamuan ni angka namboru. Sai pamurnas ma i tu, sai pamurnas ma i tu pamata. Saudara tu. Sipanindang, sipanindang panindang ma i, sipanindang holi-holi. Asa bagot na niagatan, asa bagot na mangalko niagatan di roha. Horas hami amangboru na mangkasadahon, di tandana ma di hamuna. Amangboru, bangkona do i. Ai sai jolo ninangnang do ninna asa ninna. Sai jolo pinangan. Di hata ni sipanganon masak nang dipasahat. Dia ma, dia ma, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma hamu. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Di na manungkun jala manise ma di raja i, di taringot sipanganon masak na taparsaulihon i. Alai raja nami, andorang so alusi hami di sungkun sise ni raja i. Parjolo sahali raja nami, tung tamahi Amanta, mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala asi dohot denggan ni basana na tongtong dipasupasuhon hita saluhutna. Boi hita marhahipason, tarlumobi ma raja nami di na ro hamu, raja ni hulahula nami sian tonga ni alamanmuna, mandapothon hami tu pogu ni alaman nami on. Molo tung pe songon i raja nami panjalo nami di haroromuna di masa tingki on, di na hundul hita di kursi na maratur dan pili na badia. Tiar ma tong panggabean, tiar ma parhorasan hita saluhutna tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala laos tudos hami tu songon i dok ni raja i, ndang simpul hita marsipanganon. Mangan indahan na las, minum aek sitio-tio, huhut marlompan juhut na marsaoran. Marbau tatu di antong raja nami martubu holi-holi. Godang sibutong-butong, otik sipir tondi. Ia godang i raja nami ndang pola sipujion, otik ndang sihangaon. Molo tung pe songon i raja nami na boi tarpatupa hami, ndang na mangkolit hami raja nami, sitongka ma na martois. Molo tung na mangkolit hami raja nami, tu ganda ma na niabut nami. Asa boi muli sarigaduan dalan nami, laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami. Antong tingki ma na tinongka golang-golang, baen pangarahutna. Otik uli godang sasadia na pasahat hami raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Laos songon i ma raja nami di masa tingki on taruli hami. Marhite las ni rohamuna i ma di dengke sahat, dengke na longlong, dengke simudurudur. Sahat ma antong angka na uli, sahat ma na denggan di hami saluhutna tumpahon ni Amanta na martua Debata. Tumokmokna tu hipasna hami raja nami manganhon dengke na pinasahatmuna i. Jala tongtong hami saluhutna tu luar saluhutna tu toruan marhite tangiangmuna raja ni hulahula nami. Antong raja nami, pamuras ma antong tu daging, saudara tu bohi, sipaindak panaili ma jala laos sipaneang holi-holi. Asa bagot na bahat do dolok na marrobean. Horas ma hami antong pangarantoanmuna na manganhon. Ditambai Tuhan ma di hamu singkat ni na mangalean. Nuaeng pe tutu raja nami, manangkasi ma raja i di situhu ni sipanganon masak naung taparsaulihon i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, laos dia ma na nidokna. Panggabean parhorasan do nidokna. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, raja i raja Sihombing. Nunga pe tutu amangboru tangkas didok hamu, panggabean dohot parhorasan do hape situhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Mauliate ma antong di Amanta Debata, manumpak ma antong nang di sahalana. Asa anggiat tutu, angka ari na naeng ro, lam tu ganda ma di hamu amangboru nami, di angka parsaulion pasahaton ni Amanta Debata. Antong toho ma tutu songon na nidok ni situatua, asa bona ni puli ma di dolok Sitapongan. Marganda-ganda ma di hamuna angka na uli, marganda-ganda ma nang di angka sitadoan. Alai amangboru, marangkup do ninna na hutu, mardongan do na niula. Siangkup ni na uli, sidongan songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan i amangboru. Didok natuatua, tangkani bulu duri, jait marsijait. Di angka hata na uli hata na denggan, dia ma na naeng sitaringotan, asa adong sibebeon ni pinggol, adong sibebeon ni roha. I do umbahen na didokkon natuatua, asa pirim ma. Tangkas ma hamu amangboru, sipanggabean parhorasan i, sidok boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Di hamauliatehon hami ma tongtong di patutulu ni tangiang ni raja i. Toho ma tutu songon nidok ni raja i, bona ni puli ma antong di dolok Sitapongan. Martamba-tamba ma tutu di hami angka na uli, laos tutu ma nang angka pangomoan. Raja nami, raja ni hulahula, tudos songon nidok ni raja i, marangkup do inna na uli, mardongan do nang na denggan, siangkup ma antong songon na hundul, sidongan ma songon na mardalan. Asa tangkas inna uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas hita antong luhut na maduma, tangkasan ma nang mamora. Di sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung denggan ma hami antong raja nami marboa-boa. Raja nami, raja ni hulahula, na sogot di parnangkok ni mataniari, nunga ro hami tu tonga ni bagas ni raja i. I ma na laho mambuhai ulaonta. Anggiat ma antong raja nami, mambuhai na uli ma i, mambuhai na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Jala dung simpul i raja nami, nunga rap udur mangudurhon anak dohot boru ni huria i. I ma di na laho manjalo pasupasu mardongan saripeon nasida sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. I ma Hami naung gabe helamu, borumu naung gabe parumaen nami. Di pangidoan nami tong raja nami asa sisada tangiang hita mamboan keluarga na imbaru on, keluarga ni angka on, asa gabe keluarga na berbahagia nasida. Keluarga sitiruon na olo mangihut, na boi pangihutan tu angka tingki na naeng ro. Marhite hami ma raja nami di tingki on naeng ro ma hami manombahon somba ni adat somba ni uhum tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Raja Siregar. Tarlumobi ma raja nami di naeng manombahon hami di sinamot ni boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Alani raja nami, di ulaonta di bagasan tingki on na marhata sinamot ma hita, sidok boti ma hami raja nami mardongan boru nami. Mauliate ma amangboru na boti. Tangkas do tutu nasogot songon na nidokmuna i. Binsar tutu mataniari, tung masahat hamu tutu tu tonga ni bagas nami. I ma di na mangalap boru nami, di na marsibuhai-buhai ma hita tutu. Jala tangkas do amangboru di hami angka di manogot ni ari asa dua panggabean, dua do angka. Tarida do i sonari amangboru. Tangkas do tutu nangkin di naung rap mangudurhon hita di anakhonta, di boru nami na gabe parumaen nami. Anakmuna naung gabe hela nami. Naung manjalo parbagason ma tutu nasida sian bagas joro ni huria i marhite naposona i. Anggiat ma tutu na gabe keluarga na denggan nasida, keluarga na denggan. I do ma na nidokkon natuatua: Uli na pinampuli, mauliate do pinampasi. Molo horas angka boru na pinampuli, horas ma nang Tuhanta ma anggo na mamasumasu. Asa tubuan lalang ma antong nasida tubu siboru, tubu ma antong di dolok ni natua. Tubuan anak ma antong na tubuan boru, dongan nasida ma i saur matua. Amangboru, tangkas na pola i dihatahon hamuna. Ro hamuna saonari di adopanta na mangkatai ma hita tutu apala di tingki on. Di na manungkun utang ma hamuna berarti songon manombahon somba ni adat. Berarti na marhata sinamot ma hita amangboru. Amangboru na burju, amangboru na marsa. Tangkas do hulala hami, mulai sian na ro hamuna na parjolo mandapothon hami hamu. Huboto hami do amangboru tangkas na burju. Pangidoan nami amangboru, molo pe bagak na tadokkon somba ni adat, somba ni adat ma amangboru, unang adong somba ni uhum. Tongka do i ma amangboru. Las roha nami amangboru, ai haburjuon ni amangboru, patar do huida hami. Somba ni adat ma tahatahon amangboru. Jala ni amangboru, tangkas ma tutu, holan didokkon hamu naeng manombahon somba ni adat. Pintor mamereng do pingkiranku amangboru. Tarlumobi molo husiamunhon tor nempel bona hasuhuton. Alana tangkas diboto angka dongan tubu saluhutna. Songon na nidok ni natuatua: Pitu ninna lilina, paualuhon. Ai tung ulian tong di nami saonari, ai tung marhepot. Siala ni amangboru, sitangkas ni angka naung dipasahat, dihatahon hamuna, di na laho mangkatahon angka somba ni adat ma tutu hami horong ni hulahula. Amangboru na burju na basa. Tangkas do ra huboto hami. Andorang so borhat dope hamuna sian tonga ni bagasmuna. Tangkas do ra saonari dibereng hamuna di parjongjong nami Raja Siregar dohot boru nami. Na torop ma hami antong amangboru. Jala tangkas do i dibilangi hamuna andorang so borhat. Alani amangboru, hatahon hamu ma amangboru sian i, tor godang ma hatahon hamuna. Sadia ma masna, sadia rante ni masna, sadia ma perakna, sadia ma berlianna. Hatahon hamu ma amangboru, sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. I do tutu ulina, i do na dengganna songon nidok ni raja i. Molo tinaringotan tutu taringot tu sinamot ni boru ni raja i, tontu hata angka horbo, mas, perak dohot angka na lain. Alai raja nami, raja ni hulahula, di partingkian na uli on, ianggo angka horbo, hoda dohot lombu i raja nami, nunga tinggal be i di huta pasogit nami. Borhat hami raja nami tu tano parserahan on, hutadingkon hami do i saluhut. Alani ma raja nami, di somba nami dohot elek-elek nami di sinamot ni boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Mangido mangelek ma hami raja nami, asa sisahali marompahon ma hamu. Sisahali mangkatahon sitapak ni boru raja i, marhite rupia na tinopa ni pamarentanta. Songon i ma jolo pangidoan nami, sidok boti hami raja nami. Mauliate ma amang boru, nunga pala torang tutu dibaritahon hamuna, nunga pala jelas dihatahon hamuna. Tu hami horong ni hulahulamuna, songon somba ni adat na naeng sipasahatonmuna tu hami. Tangkas songon i amang boru songon na nidokmuna i. Ai anggo hami pe sian haburjuonmuna i boi boan hamuna horong, manang na lombu, na mangaloja na amang boru, olo do dok. Ai sedangkan ai marmahan i, dia paloson nami, kakak huna ulian marmahan. Sedang mangalo palet na huboan hami amang boru, tu katrik do na marhut tangan i. Apalagi ma horong. Jala non di luluan pe marmahan, di komplek elit do tinggal. Solusi do na ro, di rumah mangalo. Alai amang boru, ala nunga be didok hamu tinggal do horbo i. Dipasada hamuna ma annon dohot angka mas na perakna, berlian na i ma baen hamu asa laho uli kakakna i. Alai ndang pe songon i amang boru. Molo tung pe didok hamu songon i, didok hamu nangkin na sisahali mangelek dohot hamu amang boru. Jolo mangido tingki ma amang boru. Anggo ahu boha ma rohamu amang boru nami sopi. Ai holan huallang nangkin dihuti raja na pogos, asa holan rohangku. Ndang sadia pe allangonmu, hamu ma pogos rohangku. Alai adong tubuhku amang boru. Tarlumobi asa jolo mangalahon turion sian horong ni hulahula. Mangido tingki ma amang boru. Gabe raja nami, ulaon ma raja nami. Laos songon i ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Toga Siregar, suang songon i nang di haha nami dongan sabadan nami Raja Nainggolan. Nunga tangkas dihatahon amang borunta Raja Sihombing di apala di tingki on. Di somba ni adat na naeng sipasahatonna tu hita. Sisahali mangelekhon ma ninna nasida, sisahali mangelekhon. Tangkas do hudokkon i pe di jolonta saluhutna. Anggo pribadingku, angka Sihombing, angka na burju do sude. Anggo pribadingku, tong anggo talohon do sadia taon i. Alai hami tu jolo do. Siala ni i, parjolo ma jolo tu boru ma jolo pasahat. Boha do roha ni on angka tu pariban. Ai tor pembelaan do na KKN. Di hamu boru nami. Tangkas do dibege hamuna di naung mangkatai hami dohot raja ni pamoruon paribanmuna Raja Sihombing. Didok nasida somba ni adat na naeng sipasahatonna di apala di tingki on. Tuhor ni boru ma i, tuhor ni maenmuna i. Sisahali mangulahon ma ninna nasida, sisahali mangelek. Ai ndang hamu do boru pangalapan boru, hamu do boru anggo sipatongkatan. Saonnari hupasahat hami tu hamu, molo i tor dioloi hamu, adong na hurang hamu tanggung jawab. Saonnari ndang hami patundekon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi hamu tulang nami. Molo sian hami boru bere, bere dua tulang, sipanulubi na uli ma hami. Molo dung dos rohamu, na manulubi hami boru bere dua, songon i ma hami sian hami tulang, mauliate. Terus baru apa saluhutna? Jadi anggo i na Siregar, boha, sada ma hata songon tadi. Terus berhata. Mauliate ma di hita, bereng hamu amang boru di na tahulahula. Mauliate ma di amang boru, mangido tingki ma jo hami. Laos songon i ma di hamuna horong ni hulahula nami, horong ni hulahula. Molo dung na hugora on nangkining ma gora-gora nami, raja nami. Hulahula nami ningku, tulang nami na 70 sunak marga. Tulang rorobot nami banua demo. Bona tulang nami Sirait. Suang songon i nang hulahula ni angka na marhahamaranggi. Raja nami, raja ni hula, nunga tung tangkas dipaihutihut hamu di parhataon nami dohot raja ni pamoruon nami, Raja Sihombing. Sisahali mangelekhon ma ninna nasida somba ni adat nasida. Tuhor ni beremuna. Raja nami, raja ni hula, didok na tua-tua, andadu do ninna panduda, anduri do ninna. Asa pos roha nami, raja nami, di na laho mangkatai. Hamu do sipanuturi, hamu do sipangajari. Partingkian on pe hupasahat hami tu hamuna, hulahula nami dohot tulang nami. Sidok boti ma. Boru nami. Boru nami. Jadi, mauliate tutu, kami, Jadi, songon i ma di hita, horong ni hulahula dohot tulang. Na parjolo hulahula di Pamulang, na paduahon Raja Napitupulu, Mulia Raja Malela, na patoluhon Tulang Bolon Raja Malela, na paopathon Tulang Raja Sirait, hulahula na paonomhon Raja Eda Patokian, Raja Sipayung, Raja Napitupulu, Raja Sitorus, Raja Sirait, dohot Raja Manulang. Jadi nanti di mana raja, orang-orang, amangboru, kita. Songon na mangido pangandaon, i ma songon di rumah ni sinama. Naeng pasahaton ni marga Sihombing tu nasida. Jadi, on pe na manungkun hami songon hulahula. Asa mangido na mangalusi, pasahaton hata tu nasida. Dos ma rohanta. Jadi, songon i ma amangboru. Nunga mangalusi roha hami jala marhata ni tahi. Molo tung hami pe hulahula marga di Pamulang, marhata ni pamangkulion. Las ma roha amangboru. Jadi, nunga tangkas nangkin dipatupa hami songon pangkataionmuna, ya, kepada Raja Sihombing. I ma songon rumah ni sinama. Dipangido nasida i ma sahali, dipatahon nasida, dipatupa nasida. 300 rupiah, sidohon hami, tung mansai pokok di sinama. Alai molo songon hami, horong hulahula tu amangboru. Molo di rumah do amangboru, sada ni tahi, asa na las ni roha, di roha ni bagasan sadari on. Songon pangkataion i ma, di roha ni bagasan. Pas jala dijaga oleh hamu nasida. Molo tung di roha hamu pe nang selamat nasida di bagasan rupiah. Oleh hamu ma nasida, di bagasan nasida rupiah, jadi songon i ma sidohonon nami, nang boha pe, las ni roha i, bagi praktik amangboru, las ni roha i. Asa selamat nasida, arimuna na Tuhan, asa selamat nasida, Mauliate ma di hamu, horong ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Nunga pe tontu raja nami, pinta nami, nunga pe tontu las roha nami, hita nami mangalusi. Songon hata ni raja ni pamoruon nami di apala ni tingki on. Ala nunga adong ro sian hamuna, tangkas ma antong holan hata ni natuatua na mandok on, tobuk do ninna satua, ninna do samara, pasupasu ni hulahula dohot tulang, marsubusubu so damara. Mauliate ma di hamu, raja ni hulahula, raja ni tulang, simpul ma di raja. Songon i ma di hamuna amangboru nami, raja Sihombing. Nunga tangkas amangboru, hami raja na marpatupa di hulahula, suang songon i di hamuna, suang songon i di horong ni hulahula nami, nunga tangkas tutu mangido panuturion sian nasida. Amangboru, suang hamuna. Amangboru, mangido hami tu hamuna, asa unang holan muna. Tangkas ma amangboru, tinggal hamuna, unang be mararang burjumuna. Molo tung pe dibaen hamuna arang burjumuna, songon i baen hamu hata i. Molo baen hamu hata i, nomor hita i hamu. Hepeng hota, hepeng hamu. Sidok hata i. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Tung las ma hami di tingki on di tonga ni raja i, di pangidoan nami. Di na sai didok hami, di sai didok hami, di sinamot Mangkatahon songon dia hidang-hidang ni sinamot ni boru Raja i. Asa na mangikuti hami raja nami. Asa mangikuti hami raja nami. Mangido sahat tu horong ni boru Raja nami. Sudah pun raja nami. Mauliate ma di hamu raja nami. Songon i ma di hita keluarga kita, boru, bere, nang bere. Molo dos rohanta, hata na merek di hita. Ate, langsung na tuak dulu, ya. Nang songon i, yang tuak saudara, ate. Dos ma rohanta, mauliate. Songon i ma di hamu na sahat nami, horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami Raja Kartono Sorak Pangulu. Tulang nami Raja Purba. Tulang nami Raja Siahaan. Bona tulang nami Raja Purba. Hulahula na marhaha nami Raja Simanungkalit, Raja Sitangkap. Raja nami, raja ni hulahula, tulang nami. Nunga tung tangkas hita i pamulang nami. Dohot hulahula ni barangkali di sisi on. Ima di hita raja nami, ima borhat nami. Manombahon sinamot ni boru Raja i, na undang keluarga nami. Atik adong raja nami di na hurang lobi, di pangkataion nami, di alus nami, maradophon hulahula nami, Raja Siregar. On ma tingki na mamolpas raja nami, na nilupa ni tulang nami. Sian hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Laos hamu ma raja nami, na masiaduran. Sidok boru ma raja. Boru nami. Mauliate ma di hamu Raja Sihombing, na mangido partingkian, mangido partingkian, adong na so dao hata, raja nami, parjolo hami mangalap hata tu angka horong ni hulahula dohot tulang nami. Tulang Raja Kartono Sorak Pangulu, tulang Raja Purba, tulang Raja Siahaan, tulang Raja Manulang, hulahula na marhaha nami, Raja Simanungkalit, Raja Sitangkap. Wah, sehat raja, kami dalam horas. Sada siap tong i, siap tong i, bisa kita kata sudah dari. Mauliate ma di hamu raja i, raja Sihombing. Hupaihut-ihut hami pangkataion, asa mulai terbuka pangkataion hami, uli jala denggan. Jadi, ya, itu, mauliate ma di Tuhanta na martua Debata. Dilehon Tuhan hami sada ni roha, di roha na masitolu-tolu, masitolu-tolu. Jadi songon na masitolu-tolu nami. Baik, kepada kedua belah. Ayo, mana sudah tadi? Ada yang masitolu-tolu. Songon i ma hata, hulahula, hulahula. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula, tulang nami. Nunga tung raja nami, di tutur muna di desa Pekko. Oke, raja nami, pos ma roha nami. Di mana tutur nami, mangkatahon tutur nami, hulahula, tulang nami. Raja i, raja Siregar. Sari roha nami, mauliate ma raja nami, raja. Jadi songon i ma raja nami, raja ni hulahula, boha raja nami. Boha hami ma sinamot ni boru raja i. Jolo hami ma. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Na boi tarpasahat hami di sinamot ni boru raja i, na boi parumaen nami. Disi ma horpona, disi ma hulana, disi ma lompuna, mas dohot perak. Hupasahat hami ma raja nami marhite rupiah na tuaman i pamarentanta. Dibilang-bilang ma raja nami, 40 juta rupiah ma na boi tarpasahat hami. Las ma hami raja i, syukur ma raja nami. 40 juta rupiah. Rupiah na tuaman pamarentanta i raja nami. Mauliate ma di boru. Alai di boru, ada na songon i. Alai angka boru na pangalopat i do. Songon i ma nian di hamuna bona sijolma. Tangkas do dihatahon raja ni amangborunta, Raja Sihombing, di tonga, di loloan, di tonga Sinaga. Pasahatonna tu hita na paling tingki on songon Sinaga, manatuhon di borunta. Songon adat nasida. Godang 40 juta rupiah. Hupasahat hami, tapi tu hamuna, syukur. Jadi las ma roha nami. Nangkin i sai taruhon ma adat sian Raja Sihombing tahun 2021. Tak do baen, mangiring hita di matani ari. Jadi songon i ma. Nangkin i hupasahat hami. Hata ni sijual-jual na mandok, tandok, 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 tandok. Hita. Mauliate ma di hamuna boru hasuhuton. Mauliate ma di hamuna. Nunga hami las roha nami saluhutna, nunga hami mangalap hami hasuhuton. Asa 40 juta pasahatanmuna amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Alai andorang so ro hami mandapothon raja i, tarlumobi ma di hasuhuton raja i, parjolo do raja nami, markas do raja i, singkop di hita. Boru nami, pasahat hami tu hulahula. Sada, tolu, 35, 40 juta. Nunga pas dia. Mauliate ma, raja nami. Pas. Tuh, Jadi songon i ma di hita, tarlumobi di hita suhut. Asa ro hita mandapothon raja ni hulahulanta, laho pasahathon sinamot ni paromanta. Pinasahat ma tu suhut. Laos songon i ma di hita na mandok. Tarlumobi di hamuna suhut bolon nami. Alani ro ma raja ni pamoruonta pasahathon songon sinamot ni boru. Tarpaherbang ma sahali ni Debata. Ai tartimbus ma Debata. Langsung kita satu suhut. Amang raja nami. Tengko hami laho pasahathon sinamot ni boru nami. Baca nama laho terkhusus. On pe amangboru. Alasanna tu Martuli. Jadi, kalau kita naik pesawat, itu kita. Asal pulang kita satu. Laos songon i ma di hamuna suhut sihaholongan nami na di Perangingan. Asa turun ma hamuna, turun ma hamu di jolo on, di na laho ro hita mandapothon angka di ulaon. Laos songon i ma di hamuna horong ni hulahula nami dohot nami. Hulahula nami, tulang, hulahula nami, tulang rorobot, hulahula nami, dohot tulang, hulahula nami. Hulahula nami, raja Pandita, raja Silaban, raja Napoleon, raja Sitorus, raja Silaban, raja Napoleon. Di na naeng ro ma hami na laho pasahathon somba tu hamu, raja nami, songon somba ni roha nami. Di panumpanuan sian hami tu hamu na horong ni hulahula nami. Asa sai mardapothon ma hami tu hamu na saluhutna na horong ni hulahula nami. Las ma roha ni raja i, mangarajai ma raja i, asa ro ma hami mardapothon. Suhut nami, dohot suhut.